Damdamag ni Berto. Programa pakidalunan di pas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong di dumili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tiya programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinga ti aldaw iti dating aldaw ti Lunes petsa 3 bulan ti Oktubre 2022. Idanon ti ENR Online ti sabali man na parang ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagamyo ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapnin tayo dasar tayo di damdamag, ngayon tayo pagsasaritaan, ken pagsisinukatan ti kapampanunutan, irideto yung aldaw ti Lunes. Malakanyang, papagayam, tudo ti panang idipensana, ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, gapu irideto kontrobersyal nga biyahe na ijay Singapore. Anamin ti aditi ligudan ti nasama biyahe. No payad dariti may parparwara nga dariti dadakkel nga nagbalin niya na pinta sa bunga ti biyahe ti Apo Presidente. Kabayatan na iti pailang bendig ti edukasyon gagiyem ken kaabsat ha. Kalpasan na po dito pa nang pursigida inupat nga oras nga working load dito mga isursuro mapantay man na po iti sweldo ha. Ada deti nakapilan nga gakatapo iti kongreso nga mapagbalin nga operapulo ket siyam a pisos ti sweldo dagiti mangisursuro gagiyem ken kaabsat ya. Ken kasabay deti kontrobersyal pa po nga panangabak ti o panagasot 30 ket 3 iti detoy luto draw nga 655 gagiyem ken kaabsat ha. Ado di kita mayat nga maimbestigar detoy gapoy ti kaadu di kita nangabak gagiyem ken kaabsat di kita agtaytaya ti luto imposible kadi ngamin nga kasjay ti kadakkel ti mangabak nationwide 433 gagiyem kay kabsat nga winners detoy gagiyem ha. So anati makunayo dagitay agtaytaya apo iti luto gagiyem ken kabsat. Kabayatan na padaanan nyo apo makikumusta tayo di probinsya ti Abra. Di ba nagsasaruno apo digitay didigra ada didigra iti Gingined kaliplepas apo diti Carding ken diti mununapay kabsat ken gagiyem ha. Digitay pledges digitay na ikarkari apo digitay na didigraan ije Abra kumustan na ipaay kadimit laingen ada pa digitay mai-relocate gaputa nagbalinen nga narisgo DJ lugar nga yanda. Padaanan nyo apo dito inuman tayo kay ni Mr. RG Lorenzo manipo DJ Abra tampok dito apo wenno tampok tayo dito iti programa Damdamag ni Berto. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kasta meten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para king ka, kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique,
the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JEMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy-tuloy. Pagyaman tayo pa dito sumaganad, ti TMT Construction Company, kastamiten kay ni Ma'am Erlinda Ferminho, dito naglikwan, pasukin ni Ilocos Norte, ni Mr. Loreto Tamayo, di Waipahu, Hawaii. Agyaman tayo pa kay ni Mr. Onopre Durupan, di Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis General Hospital, na masarakan din number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Ti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti Balintawak Street ti Siyudad Tiluwag ti reketyo apong ipawito ni patulod kadagiti papagayam kastameten kapamilya ken gagiyemyo wenno napatigiri biagyo mapanin na po iti Pugad Lawin North Courier Service idi Balintawak Street Lawag City. Kastabay ti panagyaman tiyo kini Mr. Ju Agtarap kini Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you kini Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Okay, idi dati gundaway kay naman tayo live and exclusive ni Mr. RG Lorenzo manibara po iti probinsya ti Abra. Kumustahin tayo ti Abra? Kalpasan na po dito napigsa aging gined nga nagpigsa iti magnitude 7 ang adu dito perdisyon nagsentro dito po iti Abra. Okay, thank you very much iti dad mo gundaway iti dito nga gundaway RG. So good afternoon. Yes, kasamang Robert, good afternoon. Ibang nga Pangaldaw, manipod dito yung probinsya ni Apa. Mm-hmm. Okay, so kumustan ti rehabilitasyon, relocation or panakatarimaan di na perperdi kada din napigsa nga gingined RG. Okay, so lukit kitain tayo for more than 2 months kada ito yung kasamang Robert. At nanti kita'y naduma-dumang assistance na dated pabay ti beneg ti tibian ti gobyerno malagkat di at dati kita'y housing assistance just like dito madamay itang ito ti tibian ti National Housing Authority para ka dita'y totally damaged and partially damaged babalay. Dito totally damaged kat nakawat day ti 20,000 pesos ken 10,000 met para ka dito partially damaged sa houses nga DJ kat manipod itibiyang ti let's say or the National Housing Authority aside pa ika DJ mo na iti ko ang manipod itibiyang ti DSWD kasamang Robert no kita tayo kung pasipelat ni ito itibiyang ti NHA
for the 27 municipalities nga affected nga ro dito yung probinsya ni Abra, man-mano pa ilaing di kita taikanda. So aside kari jay, dapat di kita dadumang LGUs, just like San Quintin, di report ko dari kita apektado kada ito panag ringat iti bantay, ada diti trabaho na karito kung daway pabahay para kita evacuate ng runa kada ito asidog nga roda kada ito nadakamat ang bantay sa dito probably iti pakirelocatean dito nadakamat dito ang affected individuals sa Mang Robert. So iti biyang TPDMC nasa recovery stage na tayo kunada kasamang Robert after nga roda tigin kita. Okay, yung relocation, RG, gobyerno, ti mangited ti lute or ada pribado nga lute, di kiti naapektaran? At dati na ted ka na ko actually ano rin just like dari San Quintin, may isang compound, dati na kay panandrak sa mga Robert, at dati nagidonar, dati nagtitatay tulong, nag-sponsor, tapos nandigas na kita patak na dati itang mabahay kasamang Robert. As today, makita tayo pilayan di tenti di kwang inosarda nga some families kat adala pilagnanay sa jay dita parte na San Quintin even dito'y sagap diti Bangged na may sapi ka dito affected na barangay Jum matlaeng ka dito panagringat di bantay kasama. Okay. Okay, so any comment kaditi tao ngamin ti may sa kaditi problema no daditi kastoy di may proseso mabayag unay nga proseso ada diti may kari ngem DJ proseso makapag parang nakapangruginton diti na didigraan ngem di pay na ited na ipaay diti kastoy nga tulong RJ. Yes, that point that sa mga Robert saan ka maliklikan nga dati siyang tumpar nga issue even di kita nagduma di kita punada ko kat parang haman-handang ikan ngem lukit kita tayo assessment wise tayo dito kat talagang adun kita nito ditang assistance dati bagbagata nga pabahay kat San Quintin, di lang ti amote nga and some kat assistance na and even aside the government kaming kasamang Robert dapat dito NGOs nga may tumultulong itata nga in partnership na kita dumadumang agencies and groups even army tatanigas na pataktaran dati babalay kita na perjan iti gumpay ka didigin ganada kasamang Robert. So kung kita na duma-duma dito efforts na nanigas sa matulungan pa for the rehabilitation dito papalay aside the government at dito private sectors dito NGOs sa kasamang Robert. Okay. So kada gitoy balik normal na yung sitwasyon diyan na awanen digiti kasla pagamamkan digiti umili RG. Yes, tell for that kasamang Robert no kita dati damang sitwasyon kat parang balik na tayo sa normal. Nakadadun kita na yatatan, makita tayo back to business dito naperperjan nga establishment dito inot nga lumulungaw dito napakaruan nga business establishment dito business at Bangged and one thing more kasama Robert may isa ka dito kitaan na pa dito asag ngaro di panag sublin iti normal dito na tao dito tangadan tunnel dito parte na San Quintin no nalablabsam dito yung kasama Robert may ka dito niya this is the entrance no may ka from Ilocosur dito may sapi ka dito kitaan da iti biyanti DPWH gabot dito cracks karon nga need na ma-rehabilitate dahil na nakamat itang tanong kasama Robert. Okay. So awamit pa iti totally nga pronouncement no safe pa no saan tinaso nga tunnel. May pronouncement na yung DPWH base ni Engineer Barbero. Okay, sandali lang. Naputol din. Okay. Yes. Tidak nakapagid na ma-repair ang bitak kasama Robert. So ati yung uray dito agdama, di jari request nga pondo, ibiyanti national at hindi kasagat na nanay nga road nga ma-rehabilitate, ma-repair kung nakit di tinadakabag nga tunnel dat noon nataltalgad matlait lumabas kada tinadakabag nga tunnel.
Kumusta ti tiyempo or weather ikadagiti nga gundaway dita Abra, RG? As to the weather, kasamang Robert kat na pudot niya, na pudot ti panyempo, nung mumalim, at di panagkulem ng ken some previous days, kata di panagtudtudo na. Actually, na lang ti aftershocks. More than 2 months after the big quake kasamang Robert ngam dadagiti sa pagmanopil ang genggened nga madmadlaw tayo just like I think yesterday adaman aftershock nga narik natay dito mismo ita location tayo dito Bangged dito daddo mo kat parang normal pagit kada kwadan dito mismo ita mapaspasaran tayo nga aftershocks ngam ada di trauma nandun pa rin ada dito jipoteng nga baka ket di tinapigpig sa nga mapasama ka kasama nga Robert. Okay. So as of this time, tourist arrivals, kumusta? Dito Abra, RG, kasi agamo ta kadili mo Ronaldo kit daamak ti tao nga umay. Dito nga lugar, how's that? Yes, kasamang Robert, after napasama rin yung big quake iti ko, temporaryo nga naisara yung turismo dito, ingem kadagito balik sa normal na yung tourism industry. Ito yung mismo ito probinsya iti Abra kasamang Robert. Previous, dito guest tayo from Manila and some other provinces. So may dito yung Abra at Mandigas na bumisita ka dito na dumadumang tourist spots. Dapat dumading ito yung pagpanakal dito. Just like dito yung Kaparkan Falls sa JT na. May sa dito ka dito Daydaywan na road. Dito yung probinsya iti Abra kasamang Robert. Okay. Ada ka di span of time nga naited para totally nga ma-rehabilitate di nga perperdi dito Abra, RG? Negative tapay, info tapay kasamang Robert niya, di dito ti amenta ken ni Sir Arnel, tibiyan ti P-Dream Sing, so that kang Ronan nga rod, nga bang maayos ka rin pasama ka after nga rod, dito pasama aging gano'n. Okay. Maraming salamat, RG. Tindad mo gundaway nga makainuman da kayo dito gundaway. No, dapat didikit mo nga ipadanon. Go ahead, RG. Go ahead. Alright, so dito lang kasamang Robert. So no kikitaan tayo dito kaysa tayo niya. Ang rona ka dito dadumang pagpagilian mo previous kat timama iti napigsamang nga ganganad. Amo tayo DJ Rictada makipag kaysada para itinapaspas matlay nga recovery just like dito mismo ito probinsya tayo nga Abra kasamang Robert. So naimbag pangal daw dito Ilocos Norte. Maraming salamat Mr. RG Lorenzo manipo na po di Abra. So DJ manarima na po ti parang ipaay ti gobyerno especially National Housing Authority pagka NHA nung natin ti sakop da dito po di pagtengan na partially ken totally damaged gagiyim ken kamsat amo temeten ado apo di na apektaran nga pagtengan na di San Quintin nga rod nga kuna ni RG ket naideklara nga haanen nga safe nga pag naedan ti tao gagiyim ken kamsat amuyo nukit kitain tayo halos hantay nga makaungar-ungar iti kaado di kita didigra nga sumangsangbay kada tayo layos, ginggine, tikag, adamin kakabsat ken gagiyem adapay di kita lugar nga insekto ti kalaban da di kita dudon nga mapangka di pagtatalunan bao kada sabsabali pay kakabsat ken gagiyem dos pa may konsiderar di ito nga peste or didigra gagiyem kaleplepas apo diti karding nga iti agdama ket maas-assess ti bilyon nga kadakkel ti perdisyon tayo pakairamanan apo di kitay pimusay gagiyem kamsat ngumat nga to I think 12 or 13 di kitay may bagbaga nga natay gagiyem kay kamsat pakairamanan di kitay rescuers nga natay gapo iti detoy nga didigra sunukit kitain tayo maysa di kitoy didigra kalamidad gagiyem kay kamsat nga mamagpobre kada tayo kasi ti tao kita naka-invest di tao naka put up ti balay na naka-aramid ti negosyo na nakagatang tilugan na nakapatakder iti ore anyala ditan kakabsat kita nyo dito pictures maperdi nga mamimpinsan hamet nga totally nga masagot amin ni gobyerno dito nga perdisyon di kita collapse nga balay kita nyo di totally damaged ken partially damaged 10 iti partially 20k iti
totally damaged gagayem kay kamsat relocation nung arod DJ naggapwam nga lugar gagayem kay kamsat ket ije ti yan ti trabahom ket ipan na ka ni gobyerno ije adayo DJ no ti may sa kadite ko problema ipan na ka ije adayo awang pagbiagam awang pagbiagam gagayem kay kamsat o di bagyong super typhoon nga Yolanda agingga ka digitoy gagayem kay kamsat halos di pa nakaungar ti tao ijay aglalo na delay po or the questionable digitoy projects nga maipaay kadakwada Marawi 6 ti gubati di Marawi kakabsat kay gagayem na detiket man-made nga kalamidad gubat gagayem kay kabsat kita inyo anat na pasama kijay agingga ka digitoy saan pay nga na ipaay apo digitay na ikari nga tulong kadigitay na displays na apektaran kadetoy nga nasaong nga gubat gagayem kay kabsat so man-made kadahaan nga kalamidad apo detiket may isa kadigitay sunukit kitain tayo apo kasla ko mabagyo layos ti adad na pagpabasulin dadta apo di kitay panangdangdangran tayo iti aglawlaw kasla ko mailigal pa nagkwari illegal pa nagpukan ti kayo kada sabsabali pa panang puor di kabambantayan ken panaka convert di kitay pagtatalunan kada adami namin apo iti sabsabali nga klase apo iti pagbiyagan wenno mapagbalin nga business gigiyem kay kabsat di apo ket maysa kada kitay maibilang nga panakadangran ti aglawlaw nga no sumubot ang mga resulta apo iti panakaperdi apo ti pagbiyagan wenno di pa ket biagtay nga direkta ti maapektaran gapo iti panakadesgrasya gagayim ken kaabsat so saan lang apo nga DJ nakapsot nga ekonomiya tayo tapnon ti kasta makapagresponde apo ti gobyerno kadagiti anyaman na kasapulan no diket adadapay wenno dakdakkel agasan biglaan deta apo dito karding billions ti perdisyon na po ti Central Luzon ken kaparangit na nga lugar gapu pay laeng nga po iti napigsa nga angin napigsa nga tudo layos ken nang perdi kaditi digiti laengen isa set tay diti programa tiyo damdamag ni Berto maperdi malayos digiti malayos digitay naimula iti pagtatalunan perdisyon na po digitay manalon di jay digitay saan nga nakapagtalon nya kasla dita barangay 21 di ili San Nicolas no malagip yapo di numanteo ken apo pitduldulaw ni peket di apo kapitanen ti nagiwaras ti bagas tapnon ti kasta matulungan na di kabaranggayan na nga saan nga nakapagtalon kakabsat ken gagayem iso nga saan tay nga ang angawen apo ti kalamidad nga mabalin nga mangguyod kada tayo nga agpababate kunakon makapatakder kat balay mo makagatang kat lugan mo kakabsat adda negosyo no imay ti kasta nga didigra mano nga klase ti establishmento apo dita abra ti nag-collapse even part of Ilocos Sur adamit kakasya even infrastructure projects to include churches ken sabsabali pa digitay dalan kada amin-aminan nya infrastruktura panggobyerno digitay na apektaran dati apo ti mangitunda apo iti sabali manen na pundo nga lugar ti gobyerno sabali manen nya panangrugi ti biag digitay taong apektado gagayem kay kaabsat iso nga saantay nga ang awen apo digitay kakastoy nga mapaspasamak gaputa mabalin nga adadapay napalpalalo pa ng mannanakaw digitoy nga didigra di man nanakaw pilyen na di takawin na kasla uram nga napilyen kunada gagiyem kay kaabsat kastamet apo didigra bagyo layos gingined tikag kada dami namin nga klase apo ti didigra nga digitoy ket gubway gapo iti pan nakadangdangran ti aglawlaw so nga dinggen tayo apo digitay agbalbalin nga advice kada tayo digitay environmentalist tapno ti kasta saan tayo nga maapektaran na po kaditi kakastoy nga didigra nga gubway ti pan nakadangdangran ti aglawlaw. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon.
At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga panagtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. Importante lang hapon o kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat ilan mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, andamit nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip ni danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Well, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikanti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Okay,
Okay, dan na malabas po nga 20 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Iti dito yung tinga ti aldaw. Tuloy po, hindi pa nagpipinadamag. Diti rimura po nga 433. Di kita'y nagasat nga nangabak kada iti Grand Lotto 655 draw. Gagiyem kayong kaabsat nga napasama ka po the other day. Kaabsat ken gagiyem. 433 di kita'y nangabak. So nga nagbibingay da po kada 236 million nga jackpot prize at Grand Lotto 655 nga nabula babayan ti Philippine Charity Sweepstakes di aldaw ti Sabado wano rabi ti Sabado gagiyem ken kaamsat segon iti Philippine Charity Sweepstakes Office Chairperson ken General Manager Melquiades Mel Robles detoy ti kaunaan nga gundaway iti pakasaritaan ti loterya iti pagilian na Pilipinas ken uray tintero alubo nga po nga umabot ti patagasot 30 ket 3 di kitay mangabak iti may-maysa nga bula gagiyem ken kamsat kuna ni Robles nga napatangan dagiti agbataytaya ti winning combination nga 09 45 36 27, 18, ken 54. Nga daytoy mangitunda iti panagbibingay da iti nasao nga jackpot price nga daytoy ket 236 million 91,188 ken 40 centavos. Ngano pagbibingay amida ti abaken ti tunggal may sa apo is 545,245 pesos and 23 centavos gagiyem kay kamsat amoy ado di kita ngimatot kiday na gagiyem kay dito nga kaado di kita nangabak kay di rabiti Sabado 433 adamet ti talugasot 30 ket maysa nga bettors wenno nagtaya para di second prize nga 100,000 nga detoy kayat nasawen nga 5 nga numero di kitay timmama. May nagiti detoy in pasigurado ni Robles nga awa na po ti irregularidad wenno manipulasyon nga napasamak iti detoy nga bula ti loterya. Aminado ni Robles nga uray suda ket napalagto iti resulta ti bula nga insigida nga inadal da detoy base apo iti chairman nga ni Robles. Ditoy nga tirimwar iti panangadal or study digiti taga PCSO gagiyem kay kamsat gapu kano iti kaado diti agtaytaya iti loterya gagiyem kay kamsat ket naaddaanda ka digitoy iti agpapada nga alaga a numero parang yung small town lottery nga di ba two numbers lang diyan from 1 to 38 no 525 kasi lang kumakasjay ti alagam ada nga talaga digiti kakasjay nga agal alaga ngimiti biyang ti loterya jak naputan no day mabot sa nga gasot nga nangabaken iti may deti STL iti maminsan nga bula gagiyem kamsat but diti bula ngamin iti iso ti pangi antayo limitado lang DJ area da no may sanga ili gagiyem kay absat so no ikomperam DJ area ti sweepstake Philippine Charity Sweepstakes Office nga the whole nation gagiyem kay kabsat adayo so hana mabalin na pagibasaran ti STL gagiyem kay kabsat ditoy pay nga nakita nga posible nga mapasamak ti kastoy diti kaado dagiti agtaya nga agpapaday ti numero ken na mamimpinsan ang mga bak dagiti ado wenno deta nga bilang 433 nangiparwarmet ten ti datos ti Philippine Charity Sweepstakes Office seknan ti bilang dagiti agtaytaya iti pare-pareho nga numero partikularen iti 6 digit winning combination nga rimwar iti Grand Lotto 655 Grand Lotto dito yapo inpetting ni Robles nga ti Lotto games of the Lotto wenno ti game of chance awan ti siyensya wenno istatistika nga mabalin nga usaren tapnon ti kasta makita maipinpoint no anya digiti tumama wenno rumwar nga numero
ken digitoy ket no mangabak wenno saan gagiyim kay absat di tayo no mangabak daw wenno saan may ususwat ti panagbulay di presensya ti Commission on Audit COA gagiyim kamsat nakatelekas dito abo di PTV4 I think tenga ti aldaw no kwa rabi no may uswat idadakti Manila na buhi na minsan na agis iska na kapo karite station TV stations nairana ang agbula di babae yung host iti pa nagbula apo gigiyim kay kamsat kastamet ten nga naka-stream dito met iti PCSO official Facebook page PCSO Games Hub FB page PCSO YouTube Kenti PTV4 FB page, Facebook page, gagiyim kamsat. May nagidatoy, nagyaman ni Robles iti media, kenti publiko, gapo iti panagbalinda nga vigilante, tapno masigurado nga awan ti panagswitik, iti payayam, iti nga detoy ket para iti pagsayaatan dagiti umili. Kabayatan na, sinigurado ni Robles nga welcome keng kuana ti nagbalin nga rakurak ni Senador Coco Pimentel nga mangipila dito ti resolusyon tapno maimbestigari di Senado ti nasaong nga pasamak. Wen yan yung si Senator Coco Pimentel ti mangipurpursigi apo iti investigasyon. Diyan mo no ada ti igigaman na nga mabalin nga pagibasaran nga adda ti panagdudwa ti publiko ken isudang opisyal especially ti Senado DJ panangabak ti panagasot 30 ket tallo kadetoy Grand Lotto Draw 655 Lotto Draw agagiyim keng kamsat. Okay, madamdama apo pagsasaritaan ito dito nagbalin nga rekomendasyon ni Senator Coco Pimentel seknan iti panag-investigar ti Senado iti detoy nga kaadu digiti nangabak iti bula ti Philippine Charity Sweepstakes iti laing rabi iti Sabado. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963-000232. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kakailan, adto'y ti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay ang tataraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan luang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kadagitoy ko madanong nga ipainom tayo ket ang agapo kadagitay stagnant waters dagitoy pagpupunipunan dagitoy itlog ti igyas no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at imet nabasa di kimpot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag na salsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot ta why not igalot yung laing ang di asideg di balbalay yung mga ramig kay te temporaryo ang paglinungan da. Okay, para pulo minutos kalpasan, ti oras yung alas 12, gagayim kay Kabsat, itultuloy ti apo dito kontrobersya. Iti biyang ti Philippine Charity Sweepstakes Office, gagayim kay Kabsat. Kalpasan na po nga dito'y nagbalin nga rakurak coming from Senate Minority Leader Coco Pimentel nga agpa-imbestigar ti biyang ti Senado kadeto'y kaduda-duda nga panangabak ti agarupo padagasot 33 at tao iti Grand Luto nga nabula iti rabi iti Sabado. Kuna ni Pimentel iti numan keng kwara ti may sa istasyon ti radyo makakigtot dati winning combination numbers nga divisible by 9 nga mabalin niya aksidente ngem ti kaadda ti upat tagasot 33 nga mga baka ket rumbeng nga tsansa nga manalo ti maysa nga bilyon gagayem ken kaabsat DJ ti pamati ni Pimentel impeteng na paya nga kayat na nga sawen nga narigat nga tamaan ken kaduda-duda ti kaadaan iti 433 nga nangabak gagayem ken kabsat nakaskas daaw nga di winning combination numbers nga divisible by 9 ket mabalin nya aksidente laeng nupay kasta ti 433 nga mga bak kunana ket tsansa nga manalo iti maysa in many billions DJ apo ti karigat ti mga bak kaditi gapu iti detoy adda ti resolusyon nga inpila ni Pimentel tapno maimbestiga tinasao nga insidente ket mapagdamagan ti Philippine Charity Sweepstakes Office adda ti lucky pick kadagiti nangabak yung lucky pick no kunamo na ket given DJ winner gagiyem kabsat or nakaantabay DJ winner ren kayat nga sawen nga ti system generated ken number diti bilang di nagtetaya iso nga awan ti ramdom kaya ti makungkuna nga lucky pick ken kayat na nga sawen nga maipaay detoy iti patagasot nga tattao or di nga rod question na randa kang rola nakin ni Pimentel sigong ni Pimentel nabayagen nga madmadlaw da wenno makitkita iti draw nga di 6 digits adda di sa nga pulo nga winner nga para king kuana 2 winners ket di sa nga pulo a winners ket nakaahanen na nakapapati or PJ 2 nga winner ket manmano nga mapasamak ken nakaskas daaw iri ka bukbukudan nga panirigan ti senador nga kas iti sugal iti kasino nga uray pay ti pugo ken luto games nga adda di Pilipinas ket rumbeng ti integridad ti PCSO ken mapagsaludsudan digitay normal nga tao kuna natoy nayon ni Pimentel nga kasapulan nga maimbestigar ken maimbitaran digitay statisticians professors ken kidawin dati opinion digitoy iti detoy nga issue kapu iti kaado dagitay nangabak nga umabot da iti 433 dati may sa apo nga napagdamagan to get the 6 winning digits out of 55. Ganun pala yung luto, no?
55 up to 55. Ngem ti winning combination is 6 numbers, 6 digits up to 55. Gagayem kabsat. That is 1 out of 28,989,675 when no kay batugan na iti 0.00003%. Sigon iti kani ABS-CBN Data Analytics Head Edison Guido. Grabe kuno na iti 433 nga nakaala iti DJ. So talaga nga dakkel po ti panagduda digitoy kada itoy nga napasamak iti biyang ti PCSO gagayem ken kaabsat so adda panagdudwada kaabsat ken gagayem kada itoy nga napasamak nga kaadu apo digitay nangabak. So kitain tayo no anat ipagbanagan na dito kasi dito apo pasugal ti gobyerno. Dito ti official nga loterya ti Pagilian nga imatmatunan ti gobyerno babaen iti Philippine Charity Sweepstakes Office gagiyem ken kaabsat. Ngem no kitain tayo dito biyang ti mangimdado ulo gagiyem ken kaabsat iti Philippine Charity Sweepstakes Office saan nga nakaskas daaw nga adda ti kasta ti kaado ti mangabak gapu ti kaado digiti bettors wenno agtaytaya nga mabalin nga isu ti mangitunda iti dakkel nga bilang dagitay mangabak no matsyambaan da diday 6 digits combination nga rumwar apo iti biyang ti loterya gagihim ken kamsat ngem no kita entayo digiti analysis na before 5 dati nga may SWOT investigation ket di tsansa ket nakabasbasit gigiyem kay kamsat ti panangabak agasim ngamin data 433 nga nangabak gagiyem kay kamsat dati taga ABS-CBN gagiyem kay kamsat to get the 6 winning digits out of 55 DJ tsansa ang maalam DJ inem nga numero kombinasyon na ket 1 out may sa ti makaala iti kadagupan ti 28,989,675 bettors. When no percentage wise 0.00050 apo 3%. Ti hampay nga diretso nga 3%. 0.0 diya mo no kasarap pa explain ko dito anak may mathematician gigiyem kamsat kas jay ti kaingpis ti tsansa nga mangabak digitoy nga bettors iti nasao nga pataya gagayem kamsat out of 55 numbers nga pagpilyam innem ti agsasagadsad wenno innem nga kombinasyon gagayem ken kamsat ti masapul nga mapatangam innem nga numero out of 55 numbers gigiyim ken kamsat kaslamet ken ni Small Town Lottery 2 out of 38 gigiyim ken kamsat 2 out of 38 ken ni Hueteng wenno ni STL gigiyim ken kamsat 2 out of 38 idinto nga ni Luto gagiyem kay absat 6 out of 55 numbers ti patangam innem ti patangam nga ti pagpilyam ka DJ numbers mo combination mo 6 digit combination mo is 55 up to 55 nga kuna deti analytics head nga ni Edson Guido manibut ti ABS-CBN 1 out of 28,989,675 ti tsansa gagihim king kamsat so talaga nga nakakaduda-duda no umiso deto yung explanasyon na deti taga ABS-CBN gagihim king kamsat nga ni Edson Guido gagihim king kamsat grabe di ba grabe ti kabasit sa kalbasan na 433 digiti nangabak DJ apo iti punto da iso nga kalikagom ni Senator Coco Pimentel ti aginbestiga ket no detoy digitoy apo iti ti pagibasbasaran para kanya ka diti kuma inbaga diti Edson Guido nga from 6 digits 6 numbers winning numbers combination out of 55
1 out of 28,989,675 ti tsansa gagiyem keng kabsat kadagupan DJ 28,989,675 may salaing ti mabalin nga makatama kadijay diri amo no napakaibasaran natin kasoy but that is a number game nga kun natayo apo mabalin niya dat tsansa latta narigat nga i-predict mo nga may salang dualang ti mga baka no nga rod talaga nga timamamet ni Robles nga gaputi kaado digiti bettors nationwide keta dahito tinangitunda iti kaado digitay nangabak ko na nga nag-imabot da iti 433. Amuyo sa antemet nga mababalaw ni Pimentel kas may isang opisyal ti gobyerno no pay adda deti apo iti minorya opposition nya ko natayo kakabsat king gigim apay masapul nga trabaho da nga proteheran ti tao especially bettors nga min gobyerno ti ngiman maniher iti detoy ket no adda hukos-pukos iti biang di kakastoy nga trabaho wenno pamasterkan ti gobyerno sino ti umuna nga dehado ditoy dagiti bettors sino digiti bettors tao nga isuda dapat aging bagi apo iti nasao nga pasugal wenno paayayam di ba itong si PCSO idi hangag sarde nga po ti illegal asugal number game is just like weteng sakla lucky nine basta pasugal nga illegal digiti pasugal ti minatay digiti ending sakla o jeta kami Manila sakla kaduan na kaditi minatay nagpangtay diti PCSO ngano saan nga maaramid ti Philippine National Police nga pasardingen digiti illegal na sugal nga kakompetensya ti Philippine Charity Sweepstakes Office ikaten ni PCSO dete 1% nga contribution da wenno maikikat ka di kita da kubransada gagayem kay kabsat ket mapan iribiyang ti Philippine National Police nga may sa deto yapo kadidi ng mandar itibiyang ti PNP tapno agbalin nga vigilant kadigitay illegal asugal gagayem ken kabsat so no adamet na pasamak nga irregularidad kadetoy panangabak ti agarup upat agasot 33 at tao kadetoy nga bula idirabi iti Sabado dapat laing agtignay digiti opisyal ti gobyerno nga saan nga mabalin nga aramiden digiti taga PCSO ti kasta gaputa mairaman apo ti sibubukel a gobyerno iti detoy kastoy nga pasamak gagayen ken kamsat so adamet kalintegan ni Pimentel no pay para kanya kapo medyo narigat nga paniknikan nga adda na arami da hokus-pukos iti detoy gaputa tsansa ore man ket di bagbagam nga kasdi ti kabasit ti tsansa ti panangabak ano talaga nga timama awamit ti mangibaga nga mangabakak malaksid laeng no adda mas inner na ununeg nga rason na po no apay nga kastoy ti kaado digiti nangabak nga daytoy ket mabalin mangitunda iti makunkuna nga panagswitik dagiti adda iti PCSO wenno DJ lucky pick nga ikunada ang gagiyem kay kabsat para ka digiti winners gagiyem so nga siputan tayo no anan to apo no kasanon to apo nga depensaan ti biang ti biang ti PCSO ti bagbagida seknan iti mayuswat nga investigasyon nga detoy ket ipurpursige ni Senator Coco Pimentel ti Senate Minority Leader gagiyem ken kamsat iti aking ngato nga balay pagpandayan linteg. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo wenno anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang dagiti kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Dahituyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wendo Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga panagtutudo, agra iramanen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo kini Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapon no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnat tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan, may lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko nata yung letter tatlong nga B nga kung nata yung blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tad dami digiti makakagat lang mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor damit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy. Dapat na batbati o 4 minutos kasangwanan ti oras tayong alauna. Padaanan na po ti programa tayo Tina Palabas. Ibasa tayo po dito surat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biyag ni George gagiyim ken Kamsat. Agyaman tayo po iti TMT Construction Company. Kastamat tayo ken ni Ma'am Erlinda Ferminhu di barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo di Waipahu, Hawaii. Thank you very much ken ka Mr. Onopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Thank you pa ken ni Ma'am Elis Tamayo di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you ken ka Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis Hospital, number 121 Zacarias Flores Street, Lawag City. Ni Mr. Gio Agtarap ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iva Beach, Hawaii. Kastapay di panagyaman tayo di Pugad Lawin North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City. Nga kukwakin matmatunan ni Engineer Neil Jose. Nada digiti kalikagom yo apo nga ipatulod wenno ipawit ka digitay kapamilyayo, kakabagyan wenno gagayem yo iti Manila, iti Baguio City, pakiramanan ti probinsya ti Cagayan, kastamet ti Isabela, turungenen apo ti Pugad Lawin North Courier Service nga di Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much pa kay ni Mr. Edwin Ancheta, manibo di Toronto, Ontario, Canada. Okay, tuloy-tuloy. Digiti sagana no idasar tayo nga damdamag. May sa apo nga manin nga gakat. Dito pakasiknan manin ti bennek ti edukasyon na. That was Saturday. Nakainom man tayo ti maysa nga retired teacher ni Ma'am Marcela Lianyo. Gagiyem kay Kamsat, retired teacher apo ti maysa pampubliko a pagadalan, particularly day Sarat. Kakabsat kay gagiyem nga nang ito ano na titakder na saan niya pabor iti pan nakaramid nga pataoras apol alaeng ti teaching load digiti mangisursuro. Masapol masurot ti dati inem nga oras, 2 nga oras nga preparasyon tapno mapagbalin nga 8 gagiyem nga kaabsat. Numalagip yo addan digiti muno na apo nga issues tayo nagin interview tayo pa kadigitay mangisursuro ijay balasyo taaw nga kadaraan tayo gagiyem ken kaabsat digitay special class, special subject lagumay ti panang isuro iti lengguwahe nga Ingles kaabsat ken gagayem, di ba? Nga nang imbagaanda, nang aminanda, kasi DJ source tayo, kita nangisuro dito, before nga nakapanit balasyo tao, nangisuro metlaeng kakaiba, DJ ano da. So, at dalinteg, even in the Senate, gagayem kayong kabsat, nga nakapending nga mangingato,
iti sweldo di kita mangisursuro gapu ta maudi da kanuuna yen na no maikumpara apo kada kita mangisursuro ije balasyo tao especially kada kita kabangibang tayo nga pagpagilyan dito ay Asya gagiyem kayong kamsat. May isa nga gakat gagiyem kayong kamsat tinaidasar iti Kamara di Representante iti met Kamara version ti Kamara dito nga agkalikagom nga manipod mapagbalin nga salary grade 19 manipod ti salary grade 11 ti sweldo digitay mamaestro ken mamaestra dili amon digiti non-teaching staff ti pagadalan gigiyem kausat. Kalikagom ti House Bill number 4070 ngayon pila ni Quezon City Representative Patrick Michael Vargas nga maingato ti sweldo digiti mangisursuro nga ti agdama nga sweldo da awaten daket saan nga makaumanay para kadakwada. Idagdama ti may sa mangisursuro kito mauawat ti 25,439 nga sweldo dagitay ti kalikagom datata wenno deti nga nasaong gakat ni Vargas ket maingato detoy nga nasaong sweldo ket mapagbalin nga salary grade 19 wenno kay batugan ti 49,835. Malapit na sa 50,000 gigiyem kay amsat sigon iti sigon kinkwana idi pay 18th Congress ket may purpursigin ti kasta nga sweldo digiti mangisursuro ngem saan nga natratar detoy wenno naikan atensyon iti Kongreso. Idi agdama ket adda ti 10 ket 5 nga gakat nga naka pen iti Kamara wenno iti deti nga 19th Congress nga detoy ket nakapenpen iti House Committee on Appropriations gagiyem kalsat balaksi di pa nakaingato ti sweldo wenno deti nga gakat nga mangingato ti sweldo ket para pay kadagiti mangisursuro segon deti indasar ni Vargas may bilangen ditoy ti teaching supply allowance ti bill wenno House Bill 4072 distant public school teachers incentive bill siguro dito distant dito adayo gagiyem kay kamsat distant public school teacher incentive bill House Bill number 4070 healthcare for teachers bill gagiyem kamsat House Bill number 4074 ken housing program for teachers bill nga da iti House Bill number 4075 ayun dami pala nga nagadugayam nga nakapempen apo nga bills ijay lower house nga deti ket para iti biang digitay mangisursuro agasem gagiyem kamsat deti kaudyan babaen iti deti House Bill 4070 ni Diputado Patrick Michael Vargas ti Quezon City ti sweldo di kita mangisursuro from salary grade 11 agbalin nga salary grade 19 nga kaibatugan ti 49,835 nga sweldo manipod ti agdama nga awaten da sweldo nga 25,439 ayun sweldo ba talaga ang kulang gagiyem kay kamsata iti saan nga ingangato ti kalidad ti edukasyon ti pagadalan tayo wenno mapukpukaw ti oras dagitay mangisursuro gapu iti kaado dagitay out of school activities gagiyem kay kamsat wenno ado iti paka anatawag tayo ti Ilocano di jayen gagiyem kay kamsat paka agutaran paka mandaran digitoy nga mangisursuro adu unay apo ti mando kadakwada gagiyem kay kamsat adu mapanawan da digiti isuro da ore pa ibagbagada ya damet at take over kadakwada digiti agad-adal no mapangkami ti kastoy digiti kung kuna ti kas diyan sabali ani ag take over gadi in baka ni ag take over ket bambantayan na laida kas lapat tibengan yan ta lamisaan wenno yan tatugaw na gagihim kay kamsat and at the same time ore let's say 1 month nga sabali di relasyon di agad adal kani dati nga maestrada kani nga suheto gagihim kay kamsat niya mabalin niya agad just da manen wenno manen iadaptar da manen di sistema ni baro nga maestrada gagihim kay kamsat so adu ti question
Yung sweldo ba talaga? When no aduunay ti rap-rapin di kiti mangisursuro. Aduunay apo ti pakaagutaran di kiti mangisursuro. Isut rason nga nababat ti kalidad ti edukasyon. Idi pagilian tayo nga Pilipinas. Let's wait and see. Urayin tayo, kitain tayo. No ana nga talaga ti kurang. Babaen iti saan agsarday apo nga panakararamid di kiti addang tapnon ti kasta. Pumintas ti kalidad ti edukasyon dito ipagilian. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras dito yung aldaw para iti damdamag ni Berto. Dito po di pagayam nyo. Robert De La Cruz, kinadwati iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Lunes te amin na sangapada. Agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipa. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itineto yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Baliw papagayam nga pablawan ta kayo itinagasa da malem ti Lunes tay amin na sapada. Dahil di pagayam yun ni Robert De La Cruz kadwa di technical control ni Maki Paulino Agustin. Pare sa balipay nga parang di programa tayo Tinapalabas. Awisin da kayo nga ron nga kadanggayang mi tilasod ti maysa nga oras tapno intay ipatangatang wenno ibasa deto'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ken ayat. Ngem kasangwanan yen tay rugyan nga ibasa deti nga surat agyaman tayo iti TMT Construction Company. Kestapay di panagyaman tayo ken ni Erlinda Ferminhood ti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Kastapay nga agyaman tayo iti Bugad Lawin North Courier Service. Iti Balintawak Street, Lawag City, babanggan ni Engineer Nail Jose. Para kadiri kahit yung ipawit apo, when ipawit kaditay kakabagyan, kapamilya, when gagayem, ije Manila, ije Ciudad ti Baguio, ije Cagayan, ije Isabela, mabalin na po tulungan ti Bugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, babaen kani Engineer Nail Jose. Thank you very much kani Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iva Beach, Hawaii. Kaya gyaman tayo pa kani Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adantay ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapon no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Ti surat pabagayam, nga hindi patangatang iti detoy nga malem. Ket surat ngayon patulod, ti may nga pagayam nga kayat na iti paawagan iti nagan nga George iti tangatang. Naisaguri iti surat ni pagayam tayo George. Ti napalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin kablawan kayo itinagasat nga malemyo.
Kang runan namiten kadagiti so amin nga dumdumngeg. Iti dati nga programa Manong Robert. Nagbalinen niya kaugalyak. Nga orayen, tinasaw nga programa uray da ka pailaing iti sa baling istasyon. Babaen iti Facebook. Mangeg ken mabuya da ka. Agyaman nakabsat no may kari dito nga surat ko. No pay sa anak nga nalay nga manurat ket pinilit ko ti bagik. Tapno ornusek ti pakasaritaan ti biyag ko. Pakasaritaan ti biyag ko nga nakaibinggasan. Saem. Kastamit ten rigat. Tuok. Ken di ninamnama apasamak. Wen manong kastoy ti nailagalaga iti pakasaritaan ti biyag ko. Sublianan tangarod dedi aldaw nga pumanaw kami ti syudad ti Olongapo. Yam amok ti bagik. Tinagan ko nga George siguro ket maadal mon. Nga siyak ket maysa kadagiti putot dagiti Amerikano ngay may di dito iti pagilyan. Edi adda pay laeng ti makungkuna nga base militar. Agtawin na kidin iti 8, Manong Robert. Kaliplipas ko idi ti grade 1, idi ipanaw nak ti inak, weno awagak nanay, iti nasaw nga syudad nga nakayanakak. Sadya nga nagamam mo kano ti inak ken tinasao nga Amerikano. Amerikano nga pugot nga may sa soldado. Ket siyak tinagbali na bunga ti ayanayat da. Saan ko na ibain? Manong Robert. Nagtrabaho ti inak iti maysa nga balay pagliwliwaan. Nga daytoy iti nagamamwanda iti amak nga kanagnagan ko iti naga na George. Ngem gapu iti pan nakapanaw, umino pan nakapapanaw, di iti soldadong Amerikano. Kimmapsut ti kastoy nga trabaho. Agingga nga napanunot ti inak nga agawid kami when umapan kami iti Metro Manila. Tsaka muna nakapasaak iti grade 1 gaputa kukwestiyonan da iti inak no sa dinno ti ayan di iti dokumento ti kinatao. Kang runan na ti birth certificate ko iti simre ka kapagadalan. Nailipas ko ti kunak ti panagadal ko ngem DJ ti question ken ni nanay. Agingga nga napan kami ti Manila. Manipod ti Olongapo, nagbiyahe kami atalo. Ni nanay ko nga Karen. Kastamit ten ti gayem na nga ni Tita Prichi. Napan kami ti maysa nga paset ti Manila. Dito'y nga nagupa da Tita Prichi ken ni nanay iti maysa abalay. Nga da iti naunig nga iskinita. Saan met nga maibilang nga squatter area kabsat gaputa addamet titulo ti daga. Ngem napatakderan kadagiti balay nga naaramid kadagiti light materials nga kunatayo iti Ingles. Nga kas iti tabla pakiramanan ti lawanit adiding na. Adda kami ti umuna akad sa aran ti dua katukad nga balay. Adan ti dua kwarto tinaupaan ken kastamet ten adapan nakasalas na adamit kusina. Naikampumet iti uneg ti balay ti comfort room. Manong Robert. Bayat ti kaadami ti nasaw nga lugar kabsat ko. Noan niya ti pinanawan niya trabaho dananay ken ni Tita Prichi. Isumit laeng ti trabaho da iti Manila. Adda da iti balay pagliwliwaan. May sakit iti rabii ket masapul nga puputek iti sasangpet da alas 3 saging gana ti alas 4 ti parbangon. Tapno lukatak ti ridaw. Mayat ka man wenno saan iti kasta nga kaubing ko kabsat. 8 ti tawen ko. Ngem addaan ako niti assignment. Timang lukat iti ridaw iti parbangon.
Napalpalalo pa yung may sa nga security guard. Santo digiti sumangpet ket dua nga babae nga agat arak, agbasing-basing. Ngano daduma sa anda na makastrek iti kwartuda, ket yudatal dalatan iti salas ti maupupaan na pagtaingan. Awan ti dakkel nga problema iti panagdaedmi iti nasao nga pagtaingan. Makaumanay siguro ti sapsapulen ni nanay kastamet tengke ni Tita Prichi tapno agbiag kami. Ada kontribusyon ti tunggal may sa kadakwada para iti agserbi ti uneg ti pagtaingan gapot a may samit a banga ti pakalutuan ti inapoy pakiramanan ti masida. Di ba naglabas ti aldaw saan niya napupuutan Manong Robert? Nasurukin na makatawin kami iti nasao nga lugar wenno paset ti Manila. Gapu iti data na daanak meten iti dandanin sa nga pulo atawen. Idi kandak ti sabali nga assignment dananay ken ni Tita Prichi. Anya ti aramidek. Sika ti aglaba. Ori ta nabuslumit ti danum dito ayan tayo. Labaam digiti arwatin mi. Ket adda ti kwarta nga maited ken ka. Tunggal aldaw ti Sabado, ag day off kami ti Domingo, may kang kati kwarta. Balikas ti nanay. Kwarta Manong Robert. Kwarta nga manmano nga makakita wenno makaaprusak. Uri no medyo kasulit ko kumaga puta, lalaki nga ron ti kinataok. Ket aglaba ti ubrak. Immanamo nga. Imisem ni Tita Prichi ket kunana, kasta nagagit ka. Masapul nga gaggagit ka tapno aggagagit kami met kininanay mo. Tapno sa antay nga matay nga nakamulagat ti matatayo. Gapoy ti bisi. Aggagagit ka George. Kasta laing ti agbiag. Saan nga nasken nga panunutin ti kinadalusken kinarugit ti trabaho? Tinapateg, makaaon twen. Adda ti, pagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Maawatam, kinunana sa imisem. Nagtung edak met Manong Robert gabuta, uray saan ko akayat. Sigurado nga may papilit nga trabahuek. Ti patrabaho da kanyak. Matanda na nakken saan sigurado nga aramidek lata ti kayat da nga aramidek Manong ko. Naglabas pa digiti aldaw kabsat. Addan ti namalbaliwan ti sistema ti pagsapulan. Dananay kani Tita Prichi. Ngamin no kasta nga aldaw ti Domingo nga day off daw wenno saan da nga sumrek. Masansanin nga da umay iti pagteengan nga opupaan mi. No daduma saan kami pa'y anakapangaldaw. Adan lalaki nga umay. Wen kabsat ko. Adan lalaki nga umay ket no daduma bentahemi gaputa agbalunda ti adu nga makan. Adu nga masida. Nga tilaingin inapoy ti lutwen mi. Kalpasan to ti pannangan agguuldag da. Sumrek ti dua iti may sa akwarto. Sumrek tumet ni nanay iti sabali akwarto kadwa na met ti lalaki. Nga inawis na wenno imay. Pamrayak to ti agpuli-puligo si di salas nga madmadlaw ko digiti karasakas wenno anyala ditan gapoy ti aramid da. Gapoy ti kastoy Manong Robert rumwarak. May sa ti pagturungak. Iti ayan ti pagtengan ti kapatadak nga ni Tony. Ni Tony nga inbilang ko nga kapatgan nga gayim ko iti lugar nga ayan me iti Manila Manong Robert.
George, ada ka manin dito eh. Apay. Awan. Kahit ko laing met ti umay makisarsarita ken ka. Wenno, makipatpatang. Siguro, adaman hindi mo kayat. Kasta kamit. Naway ka dito katadati di mo kayat. Saan mo niya sa lutsudin pa eh? Sika, kumusta ka? Kunak tumet. Detoy, may saak manin. Awam manin di tatay ko. Sigurado ngayon ito no sumangpit ket na bartik manin. Sigurado ngayon ito no sumangpit ket. Iyoldag naman latan iti sango tiri daw no. Saan na makastrek. Deta tugaw dita sango tiri daw ti pagyanan na. Iyam amak ko nga rod no adda digiti. Maka dangran keng kuana no. Anyala ditan. Nito ni Manong Robert ket ulila ni ti biyag, wenno ulila ni ti ina. Gapo tapi musay ti inana. Nagbalinmet nga irresponsable ti amana nga ni wenno ti ama ni Tony. Gapo iti kinamammartik na. No ararigem iti tawen ni Tony nga kas ti tawen ko. Isun ti mangisaksaka ti biyag na. Babaen iti panagkolekta na karigi ti basura. Wenno anyala ditan niya mabalin niya, pagbalinin na akwarta, pagayam ko. Kasta ti biyag ni Tony, adaan iti ama, awanan iti ina. Agsupadi kami, adaan na kiti ina, awanan anak ti ama. Mamartek ti ama ni Tony, nga isu ti saan na nga pakaadisaran. Deti siguro ti bentahek na maadisaran ti inak. Ngem ti jak mairusok manong ko, ket ti klase ti trabaho ni nanay. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert. Inanong ko di kiti na ipakumit kanya katrabaho. Timang lukat titiri daw no parbangon. Timang luto iti taraon mi. Timang laba ka di timureng dananay kani Tita Prichi. Nupay kasla mabanugak. Rumbeng nga ramideng. At damit di kiti gundaway nga masapak nga malpas ti trabaho. Wen kapsat ko. Ket no kasta nga masikuranak iti uneg ti balay. Uri saan pa nga nakapanaw dananay ken ni Tita Prichi. Mapanak iti ayan ni Tony. Ni Tony tinagbalinen nga pangibagbagaak ka diti saan ko nga kayat. Ket kastamet din ni Tony kanyak. Siyak met ti pangibagbagaan na ka diti saan na kayat na mapaspasama kinibiyag na. Aglalo tirigat na nga mapan agkalkal iti basura. Agpidot ka diti anyala ditan tapno mapagmailako kitagbalin na kwarta. Addan di kiti gundaway nga nagkuyog kami kani Tony. Pare ti deto nga trabaho na. Mas asya na kiti gayem ko pagayam ko. Ket no adda ti tandang ko aglaba manipod kada nanay kani tatay. Mapang kami mga nitilugaw. Wenno saan ket te kunada nga puto at dinuguan. Umanahin nga ragsak ko nga maipayak ti gayem ko. Kastamit ken ko ana. Agyamanak ken ka George ah. Nakasasi ka unay kanyak. Amum manmano nga makaramanak iti kakasta amakan. No makaramanak man isang pitlaing ni tatang nga sobrada nga nagpupulutan. Sunukwan ti an anusak. Ad-ado di kiti gundaway nga ti sidakit asin ken mantika. No saan kamatis ken buguo. No makagata kiti may nga sardinas agyaman ako na yan. Pasaray mamindwa nga si daek ti sa bukila sardinas. Kunana nga makalulwa. Siyang nga madanagan. Agpada talang. Ada kwartak gaputa. Ilaba ak dananay ken ni Tita Prichi. Mangted damit no. Aldaw ti Sabado.
Surok ka dito nga gasgas 20. Kinunak. Ngem maibuyog ak unay ken ni Tony nga gayem ko. Ngamin malagip kumet ti sitwasyon ko no istoryain ni Tony. Ti kabibiyag naman ng Robert. Naglabas pa digiti aldaw kabsat. Nagbalinen niya kasla sa bidong digiti karubami dananay ken ni Tita Pritchie. Tipawag da wenno awag da ken ni nanay ket Karen. Karen Aguilar. Nga kam mo no hususto anagan na wenno saan. Ngamin ori ni Tita Pritchie ket kasla na madamdamag ko sa bali anagan na. Nagbalinen nga sa bidong digiti karubami da Tita Pritchie ken ni nanay. Gaputi aramiden da panagisangpet ti na duma-duma a lalaki. Adda ket din digiti mangipangpange iti karingken. Wenno karingkeng ken ni nanay. Kastamet ten ken ni Tita Pritchie. Ngano dadduma isupayen ti pakiapaan da. No dadduma adda digiti asawa a babae manong Robert. Nga saan da akayat nga makita da nanay ken ni Tita Pritchie. Gaputa sulisog da kano kadagiti asawa da alalaki. Kaslak la marunaw iti bain no kasta makisinungbat da kadagiti karubami a babae. Wen kabsat. Agingga nga uray payen siya ket kasla kadurmen dagiti karubami. May salaingen nga tao ti saan namang kadurmen kanya. Tilaingen gayem ko nga ni Tony. Ngano da duma ket agpupupok kami payen iti balayda. Wenno saan ket isu ti umay. Ket agpupupok kami met iti balay ni. Gaputa uray no kasano ti panangawis kanyak ni Tony Arumar. Kasla maamaka. Ngamin adda digiti gundaway nga ti panagkitkita digiti tao ket nakasaksakit. Nga kasla kayat dak nga sippigen. Wenno dangran manong Robert. Kasangwanan niya ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam tayo George. Agyaman tayo di TMT Construction Company di Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan iti panangimaton ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telvin Tapawan iti Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much pa kini Ma'am Erlinda Ferminhu di Barangay Daglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Agyaman tayo kini Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan di St. Camillus de Lelis Hospital. Iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Pugad Lawin North Courier Service di Balintawak Street, Lawag City. Mabenggan ni Engineer Neil Jose. Di kaya yung ipawit ka kitay kapamilyayo, gagayemyo, when ipatpateg yu ti biyag. Mabalin niya akomodarindeta ti Pugad Lawin North Courier Service. Mapangkayo di opisina na di Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap kani Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Kastameten kani Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo. Ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti Barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
Daytoyen tinurore di agisem kariri daan na lugan wenno di mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas pa di daw Manong Robert. Nagbalin din ang pangibukbukak iti problema wenno saksakit tinakim ko. Ti saan ko nga maawat nga aramid da nanay ken ni Tita Pritchie. Ni Tony agayim ko. Numalpas ko ni ti trabaho kas kumay ti panaglaba ken maluto kon ti pangaldaw da nanay ken ni Tita Pritchie. Pumanawakon. Ori maturog da pay laeng. Pumanawak ket dagasik ni Tony, gapot ay bagbagak nga, yuray na. Ket no kasta nga agkuykuyog kami kaslawan ti problema. Idurdurun mi ti kariton ni Tony. Ket no adda di malabsan mi nga umong di basura. Usar ni Tony tinapagkilo nga landok, nga agarup dua kadapan, nga pangkiwar iti detoy. Ngem no adda ti mabalin na nga alan, saan nga mailiklik nga diti, ramay wenno ima na, ti pangkaot na iti pagbasuraan. Nagbalin metten nga kasla, awanan yaman na kanyak. Gaputa tumulong ak metten ken ni Tony, nga agkalkal iti basura. No dadduma adda digiti, kasla presko pay lay nga makan. Nupay kadigiti damdamo kasla jak mairusok. Ngem no kasta nga agpanaas metten ti tiyan gapukin ni bisin. Awanen ni panunot. Awanen ti karugit. May salaeng en ti adda iti kaungan ti riknam. Ken ure ti panunot mo. Isu iti panangkargam iti naawangan ni buksit mo. Agingga nga makarikna ka iti napintas nga rikna gaputa nupay na ibilengin na makan. Kanim kapsat. Kasta ti biyag mi ken ni Tony. Mabalin nga saan ko kuma nga pasaren ti kastoy. Ngem gapuy ti saksakit tinakim ko iti. Aramid ni nanay ken ni Tita Pritchie. Mapaspasamak amin di gitoy. Nupay kasta kasla jakmet kabalina naguraen ti inak. Gaputa nakitakmet wenno mariknakmet no kasano ti panangipatig na kanya.
Sipud ka dami iti siyudad ti Olongapo. Agingga nga nakadanon kami ti Metro Manila. Awan sa pulik. Laeng nga dali ti gundaway. Nga jak makabalinan. Nga ep-epen iti kaunggak. Wenno iti panunot ko di iti aramid. Nga jak mairusok. Manong Robert. Edi may isa nga malem, nga isa sang petmi, iti Kenny Tony, manipo di pa nagkalkal, wano pa nagpidot mi ti basura. Apag isumit idin niya, Romar da nanay, Kenny Tita Prichi. Oy George, sa di naman itinap na panam, nagmalmalim kang awan. Ita tarumar kami, sumit isang pet mo. Oh, saan mo nga liplipatan, ti mangilukat ka na kami ha? No, sumangpit kami. Kinuna ni nanay. When, nay? When? Kinunak. Kita ek di tao itis kinita. Manong Robert naka puntirya amin di matada. Kada kami. O sige nay, mapanakon. Kunak takas ladyak madairanen di. Manglalais nga pa ng matmatmat dagiti lalaki ken babae kada kami. O, alaim deti, tadigatang mo iti sidaem kit awan ti linuto mo nga sidaen. Naibusbe amin ti linuto mi ti aldaw. Saan nga bali ka na kami, tamangan kami to ijayen. Inyawatan na kiti kwarta kit apaman niya naawat ko, intaringting kung tinagna, nga nagturong iti balay, nga upupaan mi Manong Robert. Iri kaadda kiti balay, Manong Robert, agluaak manen, agsangitak manen. Kasladyak mailadawan ti gura nga mariknak, ngem siya sino ti kagurak. Ti kadi inak nga nangipaay ti biyag kanyak, ti kadi inak nga nupay dakes ti pagsapulan na ket mariknak ti panangipatig na kanyak. Isu ka di ti pangibukbuka kiti gura ken rurud ko iti daytoy agundaway. Manong ko nagdiretso aki di banyo. Nagdigusak. Idi makadigos ken masukatak ti arwatek. Nga inusar ko iti panagpidot mi ti basura. Rimwarak manen. Rimwarak manen ket turungek manen ti gayem ko tapno ibukbuk ko ti sakit tinakim ko. Ngayon di kaaddak manen iti dalan, adu manen di iti umarimbangaw. Oh, ayan na oh. Ayan na yung anak ng magandang dalaga. Ayan na yung anak ng isang GRO. Anak ng puta. Tagalog asarita ngem. Diretso iti panangawat ko. Kayat ko iti sumungbat. Kayat ko ngayap kastiriknak. Ngemawan ti maramida. Amangan ta saan ko ang magawayan ti kaaduda. Itaringting kulat ta ti magna ket idaddangon iti sango ti balay da Tony. Nagtugtugak. Tony. Ensigi damit nga nailukat ti ridaw ngem ti amana ti nang ilukat. Abay. Di masabol mo ken ni Tony. Kunana nga mariknam nga isuket na kainom. Isukit si Babartek. Madamdama pa'y rimuarin ni Tony. Oh, si Kamit Gayam. George. Tay. Di ka ba lang nagsarsarita kami ken ni George? Sige. Makaturog ak pa din.
No makaturog akto no sumrek ka. Dirikip mong tulatan tiri daw Siga to ni. Balikas tinabartek nga ma. Enrikep ni Tony tiri daw ketad da pagtugawan iti sango tiri daw da nga abay ti kalsada. Oh, apay. Apay nga da ka dito Awan. Awan met man ti kadwa kiti balay so nga. Umayak ken ka tadyak met makaturog pay. O apay nga ron nga kasla makaluluwa ka. Anya man na ti problema. Di na kansalayangan sinsinaan ti problema. Agpada talayangan nga dati problema na. Kinuna na kasmet agtagerger ti buses na. O may ka. Silulukat siguro pa laing ti. Panganan dita ruaran. Adembati ni nanay nga kwarta kanya. Intamanin mga ni ti guto no. Poto at dinuguan. May kan. Kunakken kwa na nga arig na guyudek. Nagkalabay kami, Manong Robert, nga nga napan iti panganan. Bayat iti kaadami iti panangan, dito'y nga naging inistorya kami. Dito'y manen nga enruar mi ti saksakit tinakem ti tunggal maysa kada kami. Gapo iti aramid digiti naganak kada kami. Naistoryak no anya ti pasamak iti sumangpet kami nga napan nagpido ti basura. Idinto nga inistorya na met nga dipay nakasuksukat no ararigen. Simmang petmetten tinabartek nga amana nga agsao-sao. Ken kastametten agpaluto iti makan. Isu nga inlutuan na detoy iti sardinas, Manong Robert. Nagbali na kasta ti taray ti biyag ko o remet ni Tony. Isung impampamay sa amin ti irurwar mi nga masapa no malpas min di trabaho mi. Adisa rin ni Tony ti balayda. Idinto nga siyak ket trabahwek met di na ipakumit at trabaho kanyak. Kang runanet ti panaglaba ken ti panagluto. Kalpasan na ket mapan kamin tumanen iti ruwar. Kasla natalingen ngen ti panunot ti tunggal maysa kada kami. No adda kami ti ruar. Maaramid mi ti agkataway ti nakapigpigsa. Maaramid mi ti agin-innangaw. Maaramid mi nga pagang-angawan digiti tao nga makita mi babaen iti. Panang diskribir mi kadakwada kadit sa bali a balikas. Ngay madamit ten digiti gundaway nga agtamid kami ti pintas. Ti maysa nga balasang wenno babae nga kapatada mi. Dagitoy digiti nagbalinen na ragragsak mi. No dadduma no adda kami iti pagpidutan iti basura ket adda tinapinta sa buya. Agtugaw kami nga dua iti kariton nga mangbuybuya iti napintas alanga tinakaparsuan. Adu digiti malaglagip mi. No makakita kami kadagiti naragsak nga pamilya. Arig na makalwa kami. Agdalugudog ti barukong mi ket agari ni apal iti biyang mi Manong Robert. Aglalo kanyak. Agan nenek to iti panunot ko nga api nga sa anak nga nagbali na kasta. Api nga saan nga kasta ti nagtauda ka pamilya. Api nga awan ti amak. Api nga kasdyan ti pagsapulan ti inak. Makita ka digita nga sa nga pamilya nga saan met nga langada tinabaknang. Ngem narasi ti isem ken katawa kadakwada. Naragsak da. Diyos ko, api nga kastoy ti nagbali nagasat ko. Ken nagbali nagasat ti gayem ko. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka dagiti balayo. Wenno anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kada hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns di babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Naglabas pa di aldaw, Manong Robert, nga di napuputan. Agtawin kamin ni Tony ti 15 ket 5. Ngayem nagtultuloy ti burburtya ti biyag, ti tunggal may sa kanami. Ti burburtya wenno saludsod, no apay nga saan kami nga nayanak, akas ti kagasat di adday ti lawlawme. Ti ama ni Tony adadapay nga nagbalin, wenno adadapay nga nalmes iti bisyo na nga panaginom. Agingga nga nagsakit daytoy kabsat. Nagsakit gapo iti ulcer nga kunada. Awan tinaramidan ni Tony nga panangipan ken kuana iti ospital. Gapo ta uray digiti lumugar iti enmi. Kasla damit gura da iti mamartek nga amana. Gapo kadagiti aramid na. Ada kano digiti panagpidot na kadagiti tiladda ditan kadagiti sango digiti balay. Nga isunto iti pangirikreklamuan da ken kuana. Isungay di agsakit, binuybuya laengin ni Tony, agingga nga daytoy ket nagsatan. Pimusay ti ama ni Tony, Manong Robert. Nasya na ko na iti gayem ko. Nakitak no kasano ti panagarubos digiti luana. Nangig ko digiti sa ibek. Nga nakaibinggasan digiti balikas na. Nga ulit-ulitin na ipatpateg na ti amana. Uray numay sa detoy nga managbisyo wen numamartek. Naasya na ko na iti gayem ko. Bayat ti talo nga rabi nga pan nakaimansayag ti amana, kanayo nakngadda, iti pagtengan da. Agingga nga naitabon detoy, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw, agsulsulon ti gayem ko. Ad-adun niya ti balay nga pagiyanan na ti ayan ko. Ngamiti mismo abalay mi, wenno papaan mi apagtengan. Ngamin kabsat nagtultuloy met ti saan,
nga mairusok wenno saan ko nga mairusok nga aramid da tita Pritchie ken ni nanay. Iti ba naglabas di aldaw kabsat Jack ni namnama nga addan di gundaway nga saan niya agawid ni nanay iti rabii wenno parbangon. Addamet di gundaway nga ni tita Pritchie ti saan niya agawid. Amuklatan no anya ti mapasamak wenno amuklatan no anya ti rason. No apay nga sana agawid ti may sa kadakwada. Saan nakaagdamdamag kaputa Jack kaya tamangeg no anya ti sungbat. Wen kabsat ko. Agingga nga iti may sa abigat. Aglablaba akidi ketadda da tita Pritchie ken ni nanay iti uneg ti balay. Wen no matmaturog di ito'y kaputa napuyat da iti trabaho da. Iti may sa ababa iti may iti mismo nga ayan kong aglablaba. Hoy! Sa dino ti ayan ti inam? Ay, matmaturog, ma'am. Day ti uneg. Mabaling ka di nga, ma'am? Manganta, agungit. Apay ka di, ma'am? Ibaga kiti inam, nga sardingan na ti asawak. Ado di ti makakitkita nga, mapansunsundwen ti asawak ti inam, iti pagtrap-trabahuan na aklab, kaya nagdiretso day ti hotel. Iso nga, ayabam man ti inamta, tong paek. Kinunana, saan ko niya natipilan ti bagik? Saan ka nga akusar iti kasta? Inak ti akusaram. So nga, mabaring ka di pumanaw ka. Amangan ta siyak ti makalipat nga babae ka. Ilayat na idi wano igayat na idi nga tungpaen nak Manong Robert ngem sinipaw ko ti ima na sako in baba. Sako in tudo nga indepel ti tammudo kiti mismo nga ropa na. Pumanaw kan. Pumanaw kan no di mo kayat nga makaaramidak ti saan na nasayatken ka. Kinunak sako induron ket dandani na parusisi. Gapoy ti amak na Manong Robert. Arig na nagtaray nga imadayo iti ayan ko nga aglablaba. Idi makapanaw nakigtutak Manong Robert tarimwar ni nanay ken kastamet ni tita Pritchie nga agpalpalakpak. Bravo, bravo. Yan ang bata. Marunong. Kinuna ni tita Pritchie. Kasta dapat amo na kami nga isagit. Kinunamit ni nanay. Nagdumugak kabsat ket nagarubos digiti luak. Wen Manong Robert. Nagarubos digiti luak. Gapu iti pungtot ko nadagsen digiti paddak ko nga imadayo. Pinukawan nak ti ina ket George sa dino ti papanam. Kinunana. Ngem kas laawanen tinangig ko ket pinanawak digiti lablabaak. Napanak manin iti ayan. Tigayem ko nga ni Tony, Manong Robert. Irigadda kiti ayan ni Tony ditoy nga sinalaysay ko tinapasamak. Ditoy nga inbulos kon ti panagluak wenno panagsangit ko. Nasyan ti gayem ko kanyak. Pinikpik na ti abagak. Ket kastoy di kiti balikas na. San mo nga isagsagmak ti bagim? Masapul nga awatem no anya ti aglawlaw mo. Masapul nga awatem no anya ti lubong mo. Kasla naglagan ti riknak itanta awanen ti amak nga makararamit ti pagkaibabay na. Ngem nadagsinlat na nga panunutin para kanya. Nga ulila ako na dimma. Awan ti amak, awan ti inak. Asim no ti pangibaga aki ti daginsen ken problema. Nagasgasat ka pa'y laing George. Ada ni nanay mo. Nupayad na problema keng kuana sa bali laing ti adda inana. Sa bali laing ti adda inana nga nagtaudan na nga mabalin nga pagkamanga. Imbes nga agarubos digiti luwak, uri ti gayem ko, ket agarubos metten digiti luana. Ditoyin kabsat nga agdangdanggay kami ti panagsangit.
Wen, napalpalalo kami paingin babae. Gapo siguro iti pan nakalunag tirik nami kadi di mapaspasama kinibiyag ni Manong Robert. Edi may sangal daw nga kadami tiruar, tapno agbayrok manen. Edi mabalin nga piduten, ken mailako ka rin di junk shop. Nayang angaw ko ngayon balikas ken ni Tony ti kastoy. Tony, mauma ako ni tibiyag ko. Mauma ako niya kasla, kanayo na mangat katawa di tao di aglawlaw ko. Mauma akon nga kaslakang kanayon nga uyaw yandak na iti tao ti lawlaw ko. Mauma akon iti makitkitak nga dakes nga aramid tinak. No pay jak kabali na nasidiren. Mauma akon. Kinunak nga uray ko la dinanog ti bakrang ti kariton. Nga idurduron mi wenno pagikargaan mi kada iti basura nga mapidot mi. Tiningel nito ni ti imak. Ket kastoy di kiti balikas na. Awan ti tao nga di mauma ti kastoy ti rigat nga paspasarin na gayem. Ngem no mauma kan, gudasim ka di ti biyag mo. Saan ka kadi nga agbuteng nga gudasim ti na ipabulo da biyagkin ka. Kinunana, inyangad ko ti rupak no pay jak unay mamira gaputan almes dagiti mata kiti lulwa. Saan? Kayat ko nga baliwan dagiti tao nga di tilawlaw ko. Kayat ko nga baliwan dagiti tao nga makapulapul ko. Kayat ko ti mapan ti lugar nga awan ti makaamam mo kanyak. Ti awan ti tao nga makaam mo nga syakit anak ti maysa nga. Jak na ituloy, Manong Robert. Jak na ituloy. Maawatang ka. Maawatang ka. Noan niya ti planom, suportaran ka. No kayat mo ti umakar iti lugar, sumurtaking ka. Ore siyak. Irikaddak iti basita balay nga pagiyadak. Kaslakang kanayon na makitkitak ti amak, kentinak. Kaslakang kanayon met na makitkitak di iti tao nga mangsidsidir keng kwa nagapukar iti aramid na. Ore no pimusayen. Kayat kumit na baliwan digiti tao iti aglawlaw ko. Kayat kumit ti mapan iti lubong nga awan ti makamam mo kanyak. Sungbat na kabsat. Nagin nalamano kami ken ni Tony. Ket ditoy nga nabukel ti maysa nga plano. Plano nga pumanaw kami iti lugar nga ayan me, Manong Robert. Papagayam san tayo nga may lipas nga ibasa diti surat ni pagayam tayo George. No pumanaw ni George ken ni Tony ti lugar nga ayanda. Sa dino ti pagturungan da. Anyan tumit tagbali nagasat da ti lugar nga pakaidakdakan da. Padaanan nyo papagayam iti panangituloy tayo nga ibasa diti surat niya nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ni George. Dito nga ruden niya di sa bali payagundaway, rekepan tayo ti programa Tina Palabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malim ti Lunes yo amin na sapada. Agyaman kam ting kay panagdingig, kenin kay panagbuya. Tina Palabas. Namulit ti agdama babaen ti napalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas sa nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumtuar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anam nama.
Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakga. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.